พุทธานุสติ สร้างสรรค์ให้รู้ความจริง สามัญลักษณะกัน สังขารทั้งปวงนั้น เกิดแล้วมันก็ดับไป ต่างไม่เที่ยง ทุกข์อยู่ทุกหน ไม่ใช่ตัวตน แค่รูปนามอาศัย สมมุติใช้กรรม สร้างกรรมเพราะมีปัจจัย เหตุนี้พึงเน้น ตามรอยพระศาสดา ปฏิบัติทำกันเป็นนิจ อย่าหลงทางติด แต่อามิสมุ่งหา มรรคทั้งแปดองค์ เจริญหนุนส่งนำพา พ้นทุกข์กันเถิดนา จึงชื่อว่าบูชาจริง โอ้ ผู้เข้าปรินิพพาน ดับสิ้นสังขาร พ้นการเกิดตายเล่น ได้สุขยิ่งล้ำ อมตะพ้นภัยเวร เหตุนี้พึงเน้น ตามรอยพระศาสดา ปฏิบัติทำกันเป็นนิจ อย่าหลงทางติด แต่อามิสมุ่งหา มรรคทั้งแปดองค์ เจริญหนุนส่งนำพา พ้นทุกข์กันเถิดนา จึงชื่อว่าบูชาจริง ความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคนที่ได้มาพร้อมจิตตั้งใจ มาสวดมนต์ในค่ำคืนของวันพระนี้ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 มิถุนายน 2569 ในค่ำคืน 2,100 นะ การวันเวลาล่วงเลยไป 2,100 คืน และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วนั้น และในวันนี้เป็นวันอัฐมีบูชานะ ซึ่งเราท่านทั้งหลาย ญาติโยม พุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา ก็อาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้บ้างนะ เพราะว่าทางคณะสงฆ์นะ ทุกวัดนะ ก็จะได้มีกิจกรรมสวดมนต์เวียนเทียนนะ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันมากนัก จะนิยมกันนั้นก็คือวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะ ไม่น้อยไปกว่าวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชานะ วันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา เดือนหน้าเป็นวันอาสาฬหบูชา วันอัฐมีบูชาเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว 8 วันนะ วันนี้ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือนวิสาขะ เดือน 6 และในปีนี้มีอธิกมาสจะตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 มิถุนายน 2569 ในค่ำคืนของวันนี้ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้สวดมนต์ทั้งบทมหาจักรพรรดิ และก็บทมหาสันติงหลวง พระอาจารย์ก็มาช้าไปนิดหนึ่งนะ กำหนด 1 ทุ่ม วันนี้ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะ 7 โมงเช้า ตักบาตร 8 โมงทำวัตร หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยติดตามประชุมเรื่องการเปิดหน้าดินสร้างอุโบสถ หลังจากที่ผ่านมาเกือบ 3 เดือนนะ ที่เราได้เว้นว่างไว้ ที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันในการตอกเสาเข็มเจาะเสาเข็ม แล้วก็หายไปเลย แล้วก็มาเปิดหน้าดินวันนี้ตรงกับวันอัฐมีบูชา ซึ่งถือว่าเป็นวันดี เป็นวันพระ และเป็นวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เราเปิดหน้าดินไปแล้วนะ ซึ่งตอหม้อทั้งหมดมี 126 ตอหม้อ เสาเข็มมีทั้งหมด 336 ต้นนะ เดิมทีเรากำหนด 10 วัน แต่วันนี้คุยแล้วให้จบภายใน 4 วันนะ ถือว่าไวนะหลวงพี่ทัน ไวไหมหลวงพี่หนุ่ม 4 วัน เรากำหนดวันนี้นะ เปิด หลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมอีกเรื่องการบริจาคเลือด หลวงพี่กับสามเณรตลอดถึงญาติโยม จะบริจาคเลือดเพื่อเป็นการกุศล เรามีกำหนดในวันที่ 19 หลังจากที่หลวงพี่ทัน หลวงพี่หนุ่มได้ลาสิกขาไป หลวงพี่ก็อยู่อีก 1 วันเนี่ย ไปบริจาคเลือดไหม ได้บุญ เป็นพระแล้ว เป็นพระสงฆ์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เอาเลือดแห่งความบริสุทธิ์ที่เรางดเว้นเนื้อสัตว์เนี่ย ฉันมังสวิรัติเนี่ย โอ้ ใครได้เลือดหลวงพี่ไปทั้งสองรูปเนี่ย ผมว่าโน่นน่ะ ไปเมืองนิพพานยังไวแล้วทีนี้ ฮะ เออ นะ เรามีบริจาคเลือดวันที่ 19 นะ ในช่วงเช้าที่โรงเรียนบ้านดงเจนนะ พระอาจารย์ก็เข้าประชุมปรึกษาหารือกับสภากาชาดจังหวัดพะเยา ร่วมกันจัดทั้งหมดเก้าอำเภอ ครั้งแรกนะ ที่จะทำเป็นการกุศล ในการบริจาคเลือด ให้กับชาวจังหวัดพะเยานะ ซึ่งจะกำหนดทั้งหมดเก้าอำเภอ แต่ปฐมฤกษ์ในวันที่ 19 มิถุนายน เป็นสถานที่แรกของจังหวัดพะเยานั้นก็คืออำเภอภูกามยาว เสร็จก็ประมาณเกือบ 5 โมง 4 โมงกว่า คณะโยมเฮียอู๊ดนะ โยมพรเดินทางมาจากเชียงราย เมื่อคืนก็มาสวดมนต์กับพวกเรา ให้พวกเราได้อนุโมทนานะ โยมคณะเฮียอู๊ด คณะโยมพร ได้ถวายปวารณา ถวายค่าแมคโครในการเปิดหน้าดิน เสาเข็มทั้งหมด 336 ต้น โยมถวายเรียบร้อยแล้ว เอาสาธุ อาจารย์ก็นำพาญาติโยมเข้าสู่สถานลานธรรมของวัดป่าพุทธชินวงศ์จนถึง 1 ทุ่มนะ แล้วก็ 1 ทุ่มก็นัดหมายพวกเราสวดมนต์ ก็ช้าไป 20 นาที ก็ขออภัย แต่ช้านั้นได้บุญได้กุศลนะ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ขอให้พวกเราได้ตั้งใจระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พวกเราตั้งใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าขอให้มีความตั้งใจมากกว่าเดิม นั่นก็คือมีศรัทธาปสาทะมากขึ้น การที่เราทำความดี เราต้องทำด้วยใจ การที่เรามีศรัทธา เราต้องมีความเชื่อ การที่เรามีความเชื่อ เราต้องมีความบริสุทธิ์ การที่เรามีความบริสุทธิ์ เราต้องมีความจริงใจ การที่เรามีความจริงใจ เราต้องมีความจริงจัง การที่เรามีความจริงจัง เราต้องมีความใสบริสุทธิ์แห่งจิต เมื่อจิตเราใสบริสุทธิ์แล้ว เราก็จะรับถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ วันนี้เป็นวันอาฏามีบูชา เราจะได้สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิและบทมหาสันติงหลวงโดยพร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyā ācariyaguṇaṃ vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Buddhaṃ saraṇaṃ Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi naṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācāra veramaṇī sikkhāpadaṃ musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca ni samādiyāmi. Imāni pañca diyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ. Namo bodhisatto āgantimāya iti. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo do tasmiṃ pāpakato mayā imasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. เปิดหนังสือไปหน้า 134 นะ หนังสือหน้า 134 มนต์มหาสันติงหลวง เป็นมนต์ของเมืองล้านนา มีทั้งหมด 271 ข้อ ทุกวันพระเราก็จะสวดมนต์บทนี้เป็นบทพิเศษ เป็นการบูชาคุณของพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าในอดีต 27 พระองค์ พุทธเจ้าในอนาคตหนึ่งพระองค์ พระพุทธเจ้าในปัจจุบันหนึ่งพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า โลกุตตรธรรม พระสังฆรัตนะ พระอรหันตสาวก 182 องค์ พระอรหันตสาวิกา 13 องค์ พญานาค เปรต อสูร เทวดา พรหม ยักษ์ ปีศาจ มนต์บทนี้กล่าวถึงความสงบ การระงับข้อขัดข้องต่อการดำเนินชีวิต การระงับเคราะห์กรรมอันตรายเหตุร้ายใดๆ ที่จะเข้าสู่ชีวิตของพวกเรา ผู้ใดที่ฟัง ผู้ใดที่สวดย่อมได้รับอานิสงส์อยู่สามประการ ประการที่หนึ่งคือความสงบ ประการที่สองคือความปลอดภัย ประการที่สี่ โรคภัยไข้เจ็บก็จะทุเลาเบาบางลง ใครสวดตามทันก็สวดตาม ใครสวดไม่ทันก็ทำสมาธิฟัง ย่อมได้รับอานิสงส์เท่ากัน Handa mayaṃ upaṭṭhasantigāthāyo bhaṇāma se. Buddho so ayaṃ dhammo lokadhaṃ jinadesito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako, sabbupaddavasamano buddhayāganivāraṇo, akālamaccusamano sokarogavināsano, parājakapamaddano rañño vijayavaḍḍhano, sabbanittāharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Vatthuttayassa yo yathā saṃvaṇṇeti guṇuttame, tassa tattha sukharogāya sotthiyo hoti sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbaroganukampako, vaṇṇasaṃsāragamano sabbakāmaddho sadā, sabbavibhū sabbavidū sabbadevagaruttamo, sabbāsavapari sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇasirisannibo, dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko sadā mahāsantiṃ karotu no. Tamaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ garo, devādevāmanussānaṃ lokānañca hitaṃ garo, byāmappabhavirucchito nirodhaparimantharo, nigrodhappaṭibhimbhoto sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyañjanābhidhāno dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇiddhāvate tassa dāne dvādasayojane, vassasattasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro sadā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti atthupeto koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo, vassasattasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti ratanāni accukato jutindharo, maṅga Haro nāma sambuddho navuttisahassayugo chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahasssalokadhātuyo balantā tassa cāditti esā sotthiṃ karotu no. Navuttirattanuppeto sumano nāma nāyako kañcanācārasaṅkāso navuttisahassayugo upeto buddhaguṇehi sabbasattāhiteśako karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Asītirattanupeto saddhisahassāyugo revato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni tassa sarīre nibbutā pāpā mārā anuttara balantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahassayugo saṃsārasāgare sante bahuṃ moceti dukkhato aṭṭhapaññāsaratanaṃ ajjuggato mahāmuni obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejasī turattiṅgamo aṭṭhapaññāsaratano obhāseto sadevake nibbānapāpako loke vassasattasahassāyu karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokaseṭṭho narāsabho aṭṭhapaññāsaratano ādicco va virocati vassasattasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītirattanupeto nārado sabbakāmado nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharate pabhā navuttivassasahassanī datvā loke vināyako moceti dukkhato sante sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni tassa pakatikaraṃ sībharanti dvādasayojane vassasattasahassāni datvā loke matandado moceti bandhanā sante sopi pālentu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni ajjuggato mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuttisahassayugo tassa pakatikaraṃ sībharanti yojanaṃ sadā pālentu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca paññāsarattanupeto sujāto nāma nāyako hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodano navuttivassasahassanī āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītirattanupeto piyadassī mahāmuni navuttivassasahassanī datvā lokagganāyako sopi sabbaguṇūpeto sabbarogāsukhappado sabbadosaṃ vināseto sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītirattanupeto aṭṭhadassī narāsabho vassasattasahassanī loke aṭṭhāsi nāyako tassa pakatikaraṃ sībharanti yojanaṃ sadā nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihatthamukkhado atirojati tejena saddeva suramanusse vassasattasahassanī datvā loke mahāyaso sabbasante pamoceti bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho saddhiratanamukhado tibhave sotthijanako sattasahassā āyuko saṃsārasāgarā loke santāretvā sadevake nibbāpesi ca so sadā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhirattanupeto tisso lokagganāyako anupamo assadisso aturo uttamo jino vassasattasahassanī āyu tassa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaññāsaratano phusso lokagganāyako janambujjaṃ vibodhento nibbāpento sadevake navuttivassasahassanī datvā loke mahāyaso uddharanto bahusante sadā sotthiṃ karotu no. Asītirattanupeto vipassī lokanāyako pabhānibhāvate tassa samantā sattayojane sopi devamanussānaṃ bandhanā parimocayi asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatihatthamupeto sikhināmesanāyako pabhānidhāvate tassa samantā yojanattaye sopi aturayo sambuddho sattatisahassāyuko Karotu no mahāsanti sukhitā ca mayaṃ sadā Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamupamo saddhiratanamupeto saddhi ca sahasā yugo brahmadevamanussehi nāgāsuradijehi vā pūjito pi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tārisaraṇānupeto Kakusandho mahāmuni tassa kāyāni caranti pabbā dvādasayojane cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tisahatthasamugato tisavasasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamattena tappetā devasaṅghaṃ surāraye mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsatihatthānupeto vīsasahassā āyuko anupamo samasamo devā sadā anuttaro karotu no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthupeto gotamo sakyavaddhano sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhāgayavāyuto vijjācaraṇasampanno so jayārogayaṃ dadātu no. Apādittā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokambhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā sabbadosaṃ vināsentā sabbasotथिṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovido nirālayānirāsaṅgā appamāya mahesayyo dūrepi vineyye disvā sampattā taṃ khaṇena te sandiṭṭhikapāle katvā sadā santiṃ karotu no. Svākkhātatāddisampanno dhammo sappariyattiko saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro kilesajālaviṭṭhāsi visuddho buddhasevito nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito jitindriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāyaso bhavābhave nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇaññathero rataññūnaṃ aggo ahu dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto mahājināsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Assaji thero mahāpañño jitapālo jitindriyo jitapaññācchiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupubbikathaṃ sutvā yaso ekagamanaso aggadhammamanuppadho so jayārogayaṃ dadātu no. Catvādikā ca paññāsā therā gihissahāyakā patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karotu no. Ye tiṃsā bhaddavaggiyā rūpena turavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvelakassapopi mahāparisānamuttamo ṭhāpito aggadānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhetto anuttaro sāsaṅgo sīlasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Dhammapaccarito santo yo dhīro khayākassapo saṃyutto bhavanimmehi sadā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantāna pāṇinaṃ paññāya sāriputtassa karaṃ nakkhatthi sorasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggасāvako dhammasenāpati seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Padaṅgulikamantena vijayantā pakampano paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samaddho parivārito. Moggallāno mahāthero dutiyo aggасāvako iddhimantānaṃ so aggo sadā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakanakannibo duṭṭhaguṇaghanikkito tatiyo sādhusāvako araññavāsābhirato paṃsukūladharo muni sugatasāsanadharo sadā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā satte kicchāya kovido vinaye agganikkito upālī sādhuvaṇṇito Vinaye pāramīpato vinayagocaro muni karotu no mahāsantiso dayālokhayaṃ dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo ñātiseṭṭho bhagavato so dayālokhayaṃ dadātu no. Uccāgurikānaṃ aggo bhaddiyo susamāhito kāliko thāyaputto ca sadā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupaṭṭhako saṅghidisānusammato bāhusutto dhammabalo sadā sotthiṃ karotu no. Gambhīro sirisampanno mahāsukhasammapito mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Garuvāsaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane garucārahattaṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako karudāyī mahiddhiko etadaggaṭṭhito dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammakkhaṭikānaṃ tiṇṇaṃ vedhānapālaguṇo mantāniyāputto dhīro sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādānamuttamo ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittабhāsitamatthaṃ vitthālena vijānako kañcano bhavanimeho dhīro sotthiṃ karotu no. Laghuntakabhaddiyo dhīro mañjusārānamuttamo ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Araṇṇavihārinaṃ aggo dakkhiṇeyyo anuttaro subhūtibhūtadhammano dhīro sotthiṃ karotu no. Araññavāsinaṃ aggo revato khadivavaniyo vivekabhirato dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo dhīro kaṅkhālevatanāmako samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karotu no. Suṇocakko virisopi āraddhaviriyānamuttamo pahitattho sadā dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Kalyāṇavākaraṇānaṃ suṇo kuṭikaṇopi ca aggo tivaṇṇito dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Lābhitamuttamo dhīro sīvalī iti visuddho sorato pañcayātibhi sadā sotthiṃ karotu no. Satthādimuttānaṃ aggo vakkarī iti nāmako pamojjabahulo dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmānamuttamo dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbajitavāna ratapālo pāragāmī etadakkhiṭṭhito yeva sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍaddhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato ṭhāpito yeva dānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānavantānampi aggo tibuddhavaṇṇito vaṅkiso arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Samantāpāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito upaseno vaṅkantaputto sadā sotthiṃ karotu no. Dabbo mallaputto dhīro senāsanapaññapako ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Pirindavacchasammanno devatānaṃ piyo āhu ṭhāpito aggaṭṭhānamhi so dayālokhayaṃ dadātu no. Bāhiyyo daruciriyo khippābhiññānamuttamo karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Kumārakassapathīro cittapadīnamuttamo vijjāvittakuppacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Paṭisambhidapaṭṭhānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito kotthito arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Appabhāto mahāthero appabhādānamuttamo bāhuro arahajāto sadā sotthiṃ karotu no. Pubbenivāsavedhinaṃ aggo tibuddhavaṇṇito sobhito nāma so dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Mahākappinathīropi bhikkhū ovādako āhu kusalo ovādadāne sadā sotthiṃ karotu no. Bhikkhūnovādakānago nandako iti visuddho pāletu no sadā dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito āhu nandathīro vasipatto sadā sotthiṃ karotu no. Tejodhātukusalānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito saṅgato nāma so dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Saññāvivaṭṭakusalo paṭṭhāno bhāvanārato buddhasisso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Cūlapaṭṭhakathīropi manomayābhinimmito ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānayakānaṃ tu aggaṭṭhānamhi ṭhāpito rāto dhīro mahāsotthiṃ karotu no. Anāmayaṃ Rogacīvaradhāraṇaṃ bhikkhūnaṃ uttamo āhu. Moggallānamahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalapañño surupo susamāhito rajo narimpatī khandhe mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasaṃvutto pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nālato āsavakkhayో mahāsantikaro loke sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭipalāyano saddhammassavano dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato lābhakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sappāyaṃ laddhajānaṃ samālabhī khokkiko buddhavājāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamānaso subāhu pañjarīkato khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasutto viriyo susamāhito sato jājīvanevāsī sadā sotthiṃ karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto narāmare dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo jallo jāto paṇḍaraketunā bimbisārattajo thero sadā sotthiṃ karotu no. Ramāraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ yogakhemamanuppadinno sahiyyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano nāgito rahataṃ patto sotthaññālokhayaṃ dadātu no. Pātimokkhamanuppadinno vijayo raññako caro lābhalābhī tathāsaṃsī sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhajātaṃ vijatetvā vadetvā na vipassanaṃ saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsābhirato bhāvaneti samūhato dhammānaṃ pāramipatto uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samālabhi ussabbo rahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno jalabhiñño mahiddhiko sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Sattāriyaṭṭhāno thero dhaniyo dhammasāgaro vaṇṇasaṃsāgaramano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissayasampanno ujjhāyo buddhamāmako lokattha pasutto dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajji jinasāsane sañjayo nāma so dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Mārañjayo mahāthero rāmaneyyo mahiddhiko nibbānaninnacitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vidhivato anāsavo viradhīro rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero paṃsukūladharo yati pubbakiñca vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcajiṇṇo pañcajāho pañcacuttavibhāvano pañcajiṇṇo pañcajāho pañcacuttavibhāvano pañcasaṅghātiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapaṭipalāyano therasīlisovaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no. Pañcuppannāni abyāyonikāni natthi jīvite asito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivaṭṭanissaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kuladhīro rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassī dhammadāyādo thero nirodhanāmako nibbānagamanasandhiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppatto sugandho nāma so rahā sabbapāparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo saddhasampanno jitakileso mahāthero abhiññāpāramipatto sadā sotthiṃ karotu no. Kilesā jhāpitā yena jinadhammaratena so kamālaputtavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussēsu anubhutvā vibhūtiyo tisso thero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. vimutto mahānāgo tīhi vaggehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃkaro tuṇo nirattaro nirāsāso mārakkhiḷavisodhano vivekābhirato gutto sadā sotthiṃkaro tuṇo bhavivekamanuppatto sirimānandanāmako bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃkaro tuṇo buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃkaro tuṇo ārādhitajino santo sottithero mahārahaṃ vimutto sabbasaṃsāra sadā sotthiṃkaro tuṇo senāsanānipannāni sevanto jhānamārabhī jarabhiñño mahācuṇḍo sadā sotthiṃkaro tuṇo janatthero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ yogakhemamanuppadho sadā sotthiṃkaro tuṇo meghiyyo puthūpaddako jinapaṭiparāyaṇo micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃkaro tuṇo upavāṇo mahāthero mahākāyo mahārahaṃ mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃkaro tuṇo saṅkicco coradhamano sabbasaṃyojanakāyo pālentuno sabbabhayā sotthiyārogyayaṃ dadātu no paṇṇabhayakaraṇe jiko mettajānarato ñāti sopākopāyasampanno sadā sotthiṃkaro tuṇo khettasampattisampatto vaḍḍhamāno va sotthinā sumano arahajāto sadā sotthiṃkaro tuṇo piyo devamanussānaṃ januthero bahusoto mettajāyi tamokhāti sadā sotthiṃkaro tuṇo yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidhīyati aṅgulipālo so thero sadā sotthiṃkaro tuṇo vipassanādhūrayepi therā samatthayānikā khīṇāsavā mahātejā mahāddhammavinodana ca anīghā jhānikā yepi dhammā bhismākāyadayo sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārogyamāyu no rattaññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātujātā pitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃkarotu no. Mahāpaññānāmakathā khemā therī dipākatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃkarotu no. Therī upālavaṇṇā ca iddhimanti nāmuttamā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃkarotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatā carati visuddhā ṭhāpitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃkarotu no. Dhammakkhattikā pavarā dhammadinnā timāmikā ṭhāpitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃkarotu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandatherī tināmesā aggaṭhāne ṭhitā āhu sadā sotthiṃkarotu no. Āraddhavīriyānaṃ aggā soṇā therī timāmikā ṭhāpitā tatthaṭṭhānāmī sadā sotthiṃkarotu no. Dibbacakkukānaṃ aggā bāhurā iti visuddhā visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃkarotu no. Kuṇḍalakesī bhikkhunī khippābhiññānamuttamā ṭhāpitā yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃkarotu no. Therī bhaddakā pherānī pubbajāti manussarī tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggā sotthiṃkarotu no. Therī tu bhaddakaccānā mahābhiññānamuttamā jinenā sukhadukkhaṃ sā sadā sotthiṃkarotu no. Rukkhacīvaradhārīnaṃ aggā kisāpi gotamī ṭhāpitā aggaṭhānamhi sadā sotthiṃkarotu no. Siṅghāramātā bhikkhunī sadā jimuttānamuttamā karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahū pālentu no sabbabhayā sokarogā disāsambhavā sotāpannādayo sekkhā sadā paññāsīlādhikā bhāgaso kilesadahanā sadā sotthiṃkarotu no. Sumano sumanācāro avavārenapattako campeyyo mucarindo ca kambhalo pussakissaro kāranāgo mahākāro saṅgapālo mahodaro maṇikantho maṇi agginaddhanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkurilo palālako cittaranāgo mahāvīro sakyaputtro ca vāsuki kaṇhako tamo bhujagaṇḍo aggiddhummasikho tathā cūḷodaro ahiccatto nāgā erāpathādayo āsīvisakho ravisāye sabbe nayanāvudhā jalathravā dharathravā pabbatāya nadījalā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogyayaṃ sadā. Micchamataññitā petā ujūsanti ca lomakā maṃsapiṇḍādayo petā petā vimānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasambalā balayā surakkhanā ca ye ye vepacittā sūragaṇā candasūragaṇādayo, sabbe tepi mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, sabbe tisaraṇaṃ yakkhā mahiddhikā jutindharā karontu no mahāsotthiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānavivaṇṇino, nānāpabhāyasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, so yakkhehi parivāro sadā sotthiṃ karontu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesaro, varo pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā ca mahabbalā, modamānā sadā sotthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahatā nāgassa nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā cāpi merupādasikā, balavā yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale, gahetvā jinake devā pakkandīsu nāge bhāte, buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavippāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā, upacarena nibbattā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Paṇṇarasoyojanayāme vimāne, ratanamaye ṭhito tame vihatvāna suriyo, sotthiṃ karontu no. Cando sītakaro loke pabhāyuccarito dayo, mahantakallaviḍaṃsī sadā sotthiṃ karontu no. Veṇḍū ca sahasī devā asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā devā suriyanisitā, buddhassa māmakā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā, sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanivāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā, aṭṭhavihārayo devā devā lohitavāsino, pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino. no. Dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Sukhakaraṃ pā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā sabbavāsati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Lokadhātusahassesu dasaveva samantato devādāyo pāṇagaṇā sadā sotthiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyā ca jotināmā mahiddhikā lambitakā sadā sotthiṃ karontu no. Chalattha ca chalatthaññe devā kaṭṭhakādayo yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā mettacitā ca sabbe te sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā tusitā ca mahādevā nimmānaratino mallā vāsavattī suratino sabbe devā savāsavā buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmānupārisajjā ca ye ca brahmapurohitā mahābrahmā ca sabbe te paṭhamajjhānassanti no. Mettāvihārino santā sambuddhassa parāyaṇā karontu no mahāsotthiṃ. Sekkhā sekkhā puthujjanā parittābhapamāṇābhā brahmā ca ābhassarā tathā buddhapūjāya niratā dutiyajjhānassanti no. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattā hitesino karontu no mahāsantiṃ. Sotthimārogyamāyuvaṃ parittaṃ subhā brahmano appamāṇasubhā ca ye subhakiṇhā ca brahmano tatiyajjhānassanti no. Pāpāyamaraṇā loke buddhajjhānaratā sadā ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Vehapphalāpi brahmano catutthajjhānassanti no. Sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattiyā nahayanti brahmano jinasāvakā avihānāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Attappāṇāmbrahmano catutthajjhānassanti no. Brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Sudassānāmbrahmano virūpakkhaṇaoghino apuṇṇāgamanagāme santiṃ bhāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā brahmano sudassīnāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca brahmano jeṭṭhā sabbaguṇehi ca pahīnabhavanimhā sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamarūpabrahmano sabbarūpavilakkhaṇino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyarūpabrahmano heṭṭhājanavilakkhaṇino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyarūpabrahmano heṭṭhājanavilakkhaṇino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catuttharūpabrahmano heṭṭhājanavilakkhaṇino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Vedehe parako yāne jambudīpe kuruṃ ca devayakkhapisāyehi saddhiṃ vidyādharādayo ākāsaṭṭhā ca brahmano chalattha cantalikkhaja dvīpadādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino tejobhalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa sādhuno sabbadevamanussānaṃ mārabhaṇṇavimocino mettābalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Sabbaññutatikāyassa dhammakāyassa sādhuno cakkhādayagocarasāpi gocaraseva puriyā tejobhalena mahatā sabbamaṅgalamātu no. Rūpakāyasandiṭṭhassa nimittassa mahesino dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpatti tejobhalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Sikhitvā mānuse deve mohitvā sadevake saṅgare pacchahantassa nibbutassa mahesino mahantenānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navakkhasāsanassapi navalokuttaras ca sabbapāpavahena sabbamaṅgalamātu no. mahato ariyasaṅghassa puññakkhettathāgino pahīnasabhapāpassa sīlādhikākārino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Pātāle bhūtagāhase devayakkhapisācakā vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍā rakkhā sabbe sammānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Iccevamupadāsantiṃ yo vaḍḍheyya suṇeyya vā vijeyya sabbapāpāni vuḍḍhāntañca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthi sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labheyyāyuṃ puttakāmo labhe sute. Na tassa rogā bādhenti vātapitādisambhavā akālamaraṇaṃ natthi na devo visamo sare na cupaddavāyaṃ tassa nopi pattavāyaṃ tathā nassanti dunnimittaṃ pāpakammacittāni ca dīghamayu mahāsotthiṃ ārogyañca sadā bhave yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ pavisse naro vijaye verino sabbe na saddheha yavibhūya te sabbattha labhate pītiṃ vipattiṃ nāvagahati rogehi na vibhūyate savatthūhi vivaḍḍhate yatra te sevako vakā bārahakā rakkhasādayo upaṭṭhasanti gosena sabbe tattha samantite yamuddissa vadessantiṃ sajīvañca bhayajīvitaṃ so muccate mahādukkhā pappoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vāṇiccāmupaṭṭhasanti yā pārakā devarājāno tejasirīvivaḍḍhanā paṭhavibyāpādisañjātā uppādā cantalikkhaja indādijaniddupādā pāpakammasamuttitā sabbuppādā vinassanti. Tejāsupādasanti ñāti. พอสมควรแก่เวลากับการสวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวง ต่อจากนี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้เข้าสู่การทำสมาธิ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถท่านั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง ตัวตรง หน้าตรง หลังตรง คอตรง หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ไม่เพ่ง ไม่เกร็ง ไม่ส่งจิตไปในที่หนึ่งที่ใด จิตตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 35 นาที เราสวดมนต์ทั้งสองบทจบในเวลา 2 ทุ่ม 35 วันนี้ให้เราท่านทั้งหลายน้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ยิ่งเราระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าบ่อยๆ เราก็เสมือนว่า พระพุทธเจ้าก็อยู่ใกล้พวกเราทุกขณะที่เราระลึกนึกถึง ตั้งแต่วันวิสาขบูชาที่ผ่านมา เราได้ถือศีลปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพาน ย้อนรำลึกนึกถึงที่เจ้าชายน้อยราชกุมาร ได้ถือกำเนิดเกิดมาบนโลกมนุษย์ ได้เปล่งอภิสวาจา คือวาจาที่องอาจ วาจาที่อาจหาญ เป็นวาจาที่เจ้าชายราชกุมารอันมีพระนามว่าสิทธัตถะ ได้ประกาศในวันประสูติ เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่เรา การเปล่งอภิสวาจา ไม่ใช่การอวดอ้างตัวที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการประกาศอิสรภาพของมนุษย์ เพราะเป็นการบ่งบอกว่ามนุษย์มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองได้สูงสุด เมื่อมนุษย์พัฒนาตนเองได้แล้วก็จะเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐที่สุด ไม่ต้องไปพึ่งอำนาจสิ่งอื่นอันใดภายนอก หรืออำนาจทวยเทพเทวาพรหมที่ไหนมาลิขิตชีวิตเราได้ พระเจ้าชายราชกุมารได้เปล่งอภิสวาจาไปแล้วนั้น จนในวัย 29 ปี ก็ออกบวช เพื่อหาหนทางพ้นทุกข์ จนใช้ระยะเวลาถึง 6 ปี จนถึงพระชนมายุ 35 ปี ซึ่งพวกเราได้สวดมนต์จบลงในวันนี้ในเวลา 2 ทุ่ม 35 ซึ่งหมายถึงพระชนมายุของพระองค์ในการตรัสรู้ในวัย 35 ปี การได้ค้นพบหลักธรรมที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หลักธรรมที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบนั้นก็คืออริยสัจสี่ มีทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ซึ่งพวกเราก็ได้รู้กันนำไปปฏิบัติ พระพุทธองค์ใช้ระยะเวลาถึง 45 ปี จากวัย 35 เพื่อประกาศหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จนได้ก่อตั้งพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้น จนเป็นพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีพวกเราท่านทั้งหลายที่ขึ้นชื่อว่าอุบาสกอุบาสิกา ที่ยอยกอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ใช้ระยะเวลาถึง 45 ปี จนมีสิริ จนมีอายุพระชนมายุถึง 80 ปี และพระพุทธองค์ก็ได้ปลงอายุสังขาร ก่อนในวันที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ก็คือในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา พระพุทธองค์ได้ดับขันธปรินิพพาน หลังจากนั้น พระพุทธองค์ก็ได้ให้ปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้าย แต่หลักคำสอนของพุทธองค์ที่พวกเราควรนำไปพิจารณา พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเหล่าพุทธบริษัทว่า Appamādena bhikkhave sampādetha buddhapādo dullabho lokasmiṃ manussattabhāvo dullabho dullabhā satthā sampatti pabbajittabhāvo dullabho saddhammassavanaṃ dullabhaṃ evaṃ divase divase ovaḍḍhati. มีใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด การอุบัติเกิดขึ้นในโลกของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องยาก การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของยาก การได้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาก็ได้โดยยาก การได้บรรพชาก็ได้โดยยาก การจะได้สดับรับฟังพระสัจธรรมก็ได้โดยยาก พระพุทธเจ้าทรงพร่ำสอนทุกวันด้วยประการฉะนี้ นั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ได้พบพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพวกเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธานุสติ ธัมมานุสติ ระลึกนึกถึงพระธรรมอยู่ตลอดเวลา เราก็ถือว่าอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าทุกขณะลมหายใจที่พวกเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammā saṅkhārā, appamādena sampādetha. ปัจฉิมโอวาทของพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สรุปใจความก็คืออย่าประมาท จากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ดับขันธ์ปรินิพพาน ในวันนี้ถือว่าเป็นวันอัฐมีบูชา วันวิสาขะที่ผ่านมา เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน วันนี้เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราได้มาสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ได้มาสวดมนต์บทมหาสันติงหลวง ได้มาทำสมาธิ เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ขอให้พวกเรามีความสุขในการสวดมนต์และมีความสุขในการทำสมาธิ และขอให้นึกถึงพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ใจเราจะเบิกบานผ่องใสในธรรมที่ปรากฏขึ้นจากดวงจิตดวงธรรมดวงใจของพวกเราทุกคน พอสมควรแก่เวลา ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ ตั้งใจแผ่เมตตากรวดน้ำบทพลิกชีวิต ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Siddhattho asamo loke พระพุทธเจ้า อันมีพระนามว่า สิทธัตถะ พระพุทธเจ้า ไม่มีผู้อื่นผู้ใด เสมอเปี่ยม ในโลก Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā sirivijayo. Namo buddhāya. Iminā katapuññena ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ สาธยายมนต์ มหาสันติงหลวง ทำสมาธิ แผ่เมตตา ขอขมากรรม กรวดน้ำ บทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอน้อมถวาย แด่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ดู่ เจ้าของมนต์มหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์ อุปสมะ มหาเถระ องค์อดีตเจ้าอาวาส วัดพิชัยญาติ ทุกๆ รูป และหลวงตามา เป็นที่สุด และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ สมัย และขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆ พระองค์ และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และขออุทิศ แด่ดวงวิญญาณ ของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติ ทัดบุญนาค ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดา มารดา อันมีชื่อว่า ขอให้บิดามารดา ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน เจ้าที่ที่วัดพิชัยญาติ เจ้าที่ที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล เปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมาย ไม่มีประมาณ ทั้ง 31 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปัง ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตทศ ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราชเจ้า เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย เราพญานาคทั้งหลาย ทั้งสี่ตระกูล นาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์ สัตตนาคราช พญามุจรินทร์ วิรูปักโข นาคาธิบดี องค์ย่านพเกศ นาคินี การนาคราช วาสุกีนาคราช พระแม่โสมา สีวิกา นาคเทวี พญาธุมสิขี นาคราช พญานาค กว๊านพะเยา พญาสุวรรณ นาคราช เหล่าพญานาคทั้งหลาย เหล่าพญางูทั้งหลาย องค์พญางูเผือก ณ สถานที่แห่งนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงขึ้นมา จงมาอนุโมทนา จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ในค่ำคืนนี้ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ทวยเทพเทวดา เทพาอารักษ์ ทั้งห้าองค์ที่ปกปักรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุข อันมีชื่อว่า พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปต์ เจ้าพ่อหอกอง อีกทั้งศาลหลักเมือง ทั้งสี่ภาค ทุกๆ จังหวัด บนผืนแผ่นดินไทย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในบุญ ขอส่วนผลบุญนี้ จงเป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นสมบัติต่อสมบัติ เป็นบารมีต่อบารมี เป็นอำนาจต่ออำนาจ เป็นยศต่อยศ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีมหาสมบัติ เอาไว้ทำทาน ไม่รู้จักสิ้น ไม่รู้จักหมด ตั้งแต่แรกเกิด จนสิ้นอายุขัย หากแม้นว่าสิ้นอายุขัยไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิด บนภพภูมิที่ดี บนโลกสวรรค์ หากแม้นว่าจะกลับมาเกิด ขอให้ได้เกิด พบพระพุทธศาสนา ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ขอให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ เป็นตระกูลเศรษฐี ขอให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า ขอให้ดวงจิตของข้าพเจ้า จงเป็นดวงจิตที่ผ่องใส ปราศจากความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความชั่ว แม้เล็กน้อย อย่าได้พูด อย่าได้คิด อย่าได้ทำ ให้ได้ทำแต่คุณงามความดี ตราบหมดสิ้นอายุขัย จะเดินทางไปทิศหนตำบลใด ในทิศทั้งสี่ จงมีแต่คนรัก จงมีแต่คนเมตตา จงมีแต่คนอุปถัมภ์ คนดีจงเข้ามา คนไม่ดีจงออกไป สิ่งดีๆ จงเข้ามา สิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาใกล้ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้เจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ สติ สมาธิ และปัญญา จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยการกระทำก็ดี ด้วยคำพูดก็ดี ด้วยความคิดก็ดี กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกินต่อแผ่นดิน กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกินต่อบิดามารดา กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้จับจ้วงล่วงเกินต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ผิดพลาดล่วงเกินต่อครูบาอาจารย์ คำสาบานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ตั้งแต่หนหลังจนถึงปัจจุบัน จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอโทษนั้น ขอกรรมนั้น อย่าส่งผลต่อชีวิต ต่อการงาน ต่อการเงิน ต่อบริวาร ต่อสุขภาพ โรคร้าย โรคเวร โรคกรรมที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญจากตัวของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานจิต ขอขมากรรม กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในวันพระนี้ ตรงกับวันอัฐมีบูชา ในวันนี้ขอให้มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ทันตาเห็น ติดตัวตามข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน Nibbāna paccayo hotu. กรวดน้ำด้วยบทอิมินา Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā bhāgatā ime sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo. Iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā tu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhā mo nātho varuttamo nātho paccekabuddho mamaṃ tisso dhammānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānaṃ rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappaccekānañca yaṃ balaṃ arahantānaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออ ำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ สาธยายมนต์บทมหาสันติงหลวง ทำสมาธิ กรวดน้ำขอขมากรรมบทพลิกชีวิต ในวันอัฐมีบูชา วันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิ ประทานพรให้ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิ ตลอดถึงญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาสวดมนต์ในค่ำคืนของวันนี้ ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ขอให้เราท่านทั้งหลายทุกคน คิดสิ่งใด ทำสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ ก็สิ้นสุดจบเพียงเท่านี้การสวดมนต์ เราจะได้ประกอบพิธีการประทักษิณเวียนรอบองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิปางเปิดโลก หรือหลวงพ่อหมดทุกข์ โดยพร้อมเพรียงกันสามรอบ ขอนิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรที่มีโคมประทีป ได้จุดประทีปไฟตรงเทียน ตลอดถึงญาติโยมทุกคนนะ ที่ได้มีประทีปไฟ จะได้จุดเทียนโดยพร้อมกันนะ เมื่อเราจุดประทีปโคมไฟเสร็จแล้ว พระสงฆ์ทั้งนั้นจะเดินประทักษิณด้านบน ส่วนญาติโยมที่อยู่ข้างล่าง ก็จะขึ้นมาต่อหลังพระสงฆ์ทั้งนั้น เราก็จะเวียนด้านบนพร้อมกันทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงญาติโยม เดินประทักษิณเวียนวนหลวงพ่อหมดทุกข์สามรอบ ในแต่ละรอบเราก็จะสวดมนต์บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ โดยพร้อมเพรียงกันนะ ขอให้พวกเราได้จุดประทีปโคมไฟนะ เอานิมนต์ dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอาอธิษฐาน พระสงฆ์สามเณรเอาวางไว้ขอบนู้นนะลูกนะ เอาวางเสร็จแล้วก็ให้ถอยเอามานั่งที่เดิม มายืนที่เดิม ไม่ใช่มานั่งนะ โยมเอาไว้ฝั่งนี้นะ ฝั่งของโยม วางเสร็จโยมก็ถอยมายืนที่เดิมนะ เอาพระสงฆ์ยืนที่เดิม พอนะ สี่ไตรพอแล้ว เก็บเลย เก็บเลยหนู พอแล้ว เก็บเลย เดี๋ยว สามเณรมายืนต่อๆ กัน เณรขุนจุก ขุนจุกมาหนึ่ง มายกผ้าไตรนี่ ขุนตองอูมา ขุนเงิน ขุนจุกยกหนึ่งไตร ขุนเงินหนึ่งไตร ขุนตองอู นะโมมา เอายกผ้าไตรขึ้น ถือไว้ เรามาอยู่ฝั่งนี้ เอาสี่ไตรพอนะ ขุนจุกเก็บของขุนจุก เอาผ้าไตรผืนนู้น ไปยืนนู่น นู่น นู่น ยืนนู่น ยืนนู่น ไปยืนต่อกันอยู่นู่น หลวงพี่เอไปไหนแล้ว พี่เอยืนนู่น อยู่กับเณรนู่น พร้อมนะ วันนี้จะทำบุญให้ก่อนวันเสียชีวิตของโยมแม่พระอาจารย์นะ เพราะพรุ่งนี้พระอาจารย์จะเดินทางแล้ว ก็เลยถือวันนี้เป็นวันทำบุญ เพราะอีก 2 วันก็ครบกำหนดวันเสียชีวิตก็คือวันตาย แล้ววันนี้เป็นวันอาฏมีบูชา และที่ตรงนี้ก็เป็นที่เผาโยมแม่นะ เฮียอุด เนี่ยที่เผาโยมแม่พระอาจารย์ อันนี้โยมแม่เสียเมื่อวันที่ 10 มิถุนาปี 64 โยมพ่อเสียเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมปี 45 หลวงพ่อสมเด็จมรณะวันที่ 28 มิถุนายนปี 62 นะ หลวงพ่อมรณะก่อน 62 แล้วโยมแม่ก็ 64 แต่โยมพ่อนี้ปี 45 นั้นอีก 2 วันก็จะทำบุญให้ท่าน แต่พระอาจารย์ไม่ได้อยู่วัดนี้ ก็จะไปพรุ่งนี้แล้วกรุงเทพฯ ก็ถือทำบุญ โยมได้ทำบุญด้วยกันเนาะ อาจารย์ก็จะทอดผ้าไตรสี่ไตรนะ โดยที่พระสงฆ์ทุกรูปนะ พวกเราก็มาครั้งละสี่รูปนะลูกนะ พิจารณาผ้าไตรอนิจจา พิจารณาเสร็จก็ไปยืนที่เดิม ผ้าไตรไม่ต้องออกนะ ก็จะมีหลวงพี่เอกปัจจัยที่โยมถวายให้พระอาจารย์ค่ารถ ถวายพระเณรทางวัด มีโปรยมีแล้วใช่ไหม อันนี้ก็โยมพี่ได้ทำบุญกับผมนะ ผมทำบุญให้แม่เลย แม่ยิ้มแล้ว เอานะ saṅkhārā uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. นิมนต์ไปยืนตรงนั้น นิมนต์ไปยืนโน่น นิมนต์อีกสี่รูป พระมาก่อนนะลูก เอามาไปถวาย นิมนต์ ดึงเฉพาะปัจจัยออก นิมนต์ เอาใส่เร็วนะ วางบน นิมนต์สี่รูป น้องบาสเข้าเลย อ้าว สามเณรมา อันนี้จ่าได้ป่ะไม่รู้ ฮะ ได้เหรอ อ๋อ ได้ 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 อ๋อ เอาปัจจัยสามเณร เดี๋ยว เอาปัจจัยมา เอามือขวาจับตรงจีวรแป๊บนึง เอามาไกล ถ้าไม่มีซองก็ไม่เป็นไร สดเลย วางเลย เออ เอา พรุ่งนี้ไปเรียนหรือเปล่าเณร ไปกี่โมง 6 โมงนะ เอ้า อนิจจาพร้อมกัน อ้าว เก็บปัจจัยไว้ เอาไปโรงเรียนนะ เอามาคุณจุ้น ได้เปล่า ถ้าไม่ได้อดนะ เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ้าว อนิจจาพร้อมกันลูก ครับ จับปัจจัยออกไป นิมนต์มา สี่รูป เอามาไกล มือขวาจับพระไตรนะ จับมือเดียวพอ เอา อนิจจา สาธุ ชุดสุดท้าย สุดท้ายแล้วใช่ไหม โอ้ สี่รูปพอดีนะ โอ้ จะรอดหรือเปล่านะชุดนี้ เออ เอา จับพร้อมกัน อนิจจา อ้าว สาธุ เอาไปยืนให้พร โยมมากรวดน้ำด้วยกันมา ให้อู๊ดมา ได้บุญด้วยกันนะ บุญนะ โอ้ ไกยถาหลวงพ่อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Jantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavā.